Hej och varmt välkomna till dagens föreläsning, webbinarium om ALS med professor Peter Andersén från Umeå och Norrlands universitetssjukhus. Jätteglad att så många har hunnit att logga in. Just nu är vi 33 personer som lyssnar. Jag har till min hjälp här Mattias från Neuroförbundet. Och det kommer vara så att Peter har ett diger agenda på information som han kommer att gå igenom. Och det kommer vara allt från att prata om olika konferenser till studier. Och han kommer också ta upp läget med Toffersen. Så att vi kommer inte ha tid att svara på personliga frågor om egna situationer och diagnoser, utan generella frågor kan man ställa i chatten som vi tar i mån av tid. Men jag tror att många frågor kommer också besvaras under själva föreläsningen. Så med det så lämnar jag över ordet till Peter. Tack! Tack Helene. Och i den kommande cirka 1 timme tänker jag berätta om de saker ni ser här på mitt program. Först om ALS-konferensen i San Diego här i december för en månad sedan, världskonferensen. Sen så tänker jag berätta lite grann om AP10102 läkemedelsstudien som utfördes 2021-2025 i Stockholm och hos oss här i Umeå och som sannolikt är positiv med de beräkningar som är utförda. Och där var ju många svenska patienter med, kanske några av er, så jag tänker att den ska vi diskutera lite i detalj. Så tänker jag också berätta, och det är det blå punkt 4, om vad vi tror blir de kommande studier under 26-27. Kort om Toffersen-läget. Och sen en av våra egna studier vi har utfört tillsammans med en tysk forskargrupp sedan 2019. Om orsaken till det man kallar för sporadisk ALS. Där tror vi har gjort ett genombrott. Resultatet behöver bekräftas av andra forskare, men jag tänker presentera för er så ni förstår, eller får lite insikt i hur långt vi har kommit i att förstå det vi kallar för så kallad sporadisk ALS. Och blir det tid så har jag en liten etisk fråga jag också gärna vill lyfta fram. Och det är frågan om rätten till inte att få veta sina DNA-resultat. The right not to know. Okej. Första bilden den har jag visat vid tidigare tillfällen och det är det här stora problem vi har i forskningen kring ALS. Det är att ALS inte är en sjukdom, sannolikt är det många olika sjukdomsprocesser som kan skada och förstöra det motoriska nervsystem och medföra muskelförsvagning, muskelförtvinning och som utvecklar sig hos en vuxen person. Och mäter man funktionen hos en stor grupp ALS-patienter med det system vi kallar för ALS-FASR, och det är alltså en rätt frågor, 12 olika frågor eller mätpunkter man har som man så poängsätter och så gör man det över 3, 6, 9, 12 månader etc. fortlöpande, så kan man visa att sjukdomen utvecklar sig mycket olika från patient till patient. En frisk person har per definition 48 poäng. Och sen som sjukdomen utvecklar sig, jamen så förlorar man poäng. Och det är det vi gör oftast i samband med kliniska besök hos ALS-teamet, men man gör det även när man medverkar till exempel i en läkemedelsstudie. Och det är alltså problemet är att det är så stor variation från patient till patient. Det är också ett av skälen till att vi alltid när vi träffar nya ALS-patienter ställer ALS-diagnosen, att vi säger till personen jämför dig inte med andra patienter. Det finns många typer av ALS och utvecklingshastigheten är mycket varierande från person till person. Och det medför ju också alltså, ska man göra en studie på personer, testa ett nytt läkemedel, så är det väldigt viktigt att patienterna som medverkar är så lik varandra. Och det är denna bild jag ber er här i åtanke när vi ska snacka läkemedelsstudier lite senare idag. Men först mötet i San Diego i Kalifornien, det var den 5 till den 7 december. Och se, denne konferens den har pågått sedan i mer än 30 år. Både först i Storbritannien, sen var det Holland och så flyttade den år för år runt
og 2025 var den altså i USA. Næste år er den i Holland. Og det, der er så specielt med den, det er, at det er den britiske patientforening, som hedder MNDA, som står som organisatør af konferencen, tilsammen med den lokale ALS-patientforening. I det her eksempel var det altså den amerikanske ALS Association plus den britiske. De to patientforeningerne organiserer mødet, som typisk har omkring 600 til 1200 deltagere. Og hvad der også er specielt, det er både patienter, anhørige, forskere, kliniske ALS-team, altså læger, arbejdsterapeuter, diætister, sygegymnaster etc., som medvirker. Så det er en vældig blandet gruppe, som træffes og går til olika forelæsninger om olika emner. Det kan være psykologiske aspekter, det kan være studier på ALS-møs, det kan være lægemiddelprøvninger, det kan være genetikstudier, det kan være etiske studier til eksempelvis. Det var der på mødet i San Diego. Det var et vældig, vældig bra møde. Det tror jeg flertallet også tykker. Og så her ser det typisk ud under mødet. Det her på mødet sidste dag. Og personen, der sætter der, er en, som nogle af jer kanskje kender, ALS-patient fra Island, som bor i Norge, og som har besøgt os i Sverige flere gange, men hun åkte også til San Diego. Hun var en af patienterne, som var med på konferencen. Og personen, som prater, det er en amerikansk ALS-patient, som prater via en AI-øgonstyret doktorsystem. Og alle sætter og lytter. Og det er en helt anden form for kontakt mellem patienter, anhørige, forskere på denne konference end mange andre konferencer, hvorfor jeg kan rekommendere medvirkningen. Og et tema på konferencen er det, vi kalder for biomarkører, og særskilt at tage prøve på personer, som man tror kommer at dræbes af sygdommen, tage prøve fortløbende, blodprøve, rygmarvsvæskeprøve, urinprøve til eksempelvis, hver 3., hver 6., hver 9. måned, forskere i olika dele af verden, og så følge disse tilsynet friske personer, og se om de får ALS, og så gå tilbage i de sparede til vortokne blodprøve, rygmarvsvæskeprøve, etc. og mate olika emnen. Og sådanne studier har pågået i små skala siden ca. 2007. Det var Miami, og faktisk også her i Umeå, som tilsammen har gjort et projekt siden 2014, pågår det til eksempel også i Tyskland, i Ulm, i Baden-Württemberg, og nu de seneste 5 år har det helt eksploderet med det her med at samle ind, prøve at følge en ret personer, og så gøre olika analyser. Og der var mycket om det på dette møde, fordi alle indser, at kan man tage frem et emne, man kan analysere, til eksempel i blodet, som en indikator for, at man har ALS eller ikke har ALS. Det kan både anvendes til at stille diagnosen, men kan også anvendes til det modsatte, til at sige, at du har ikke ALS. Og det vil kanskje også kunne anvendes til som en markør i en lægemiddelstudie, og man giver et nyt lægemiddel til en person, som har udviklet ALS, forsvinder så denne markør, om behandlingen er effektiv. Og der var mycket kring dette med biomarkører. Og det vi tror i dag, så long story short, det er mindst 3, 5, 8 år inden nogen person bare udvikler ALS, der har sygdomsprocessen bare været i små skala. I nervesystemet sannolikt. Nogle hævder faktisk, at sygdommen bare i andre dele af kroppen, og så sprider sig ind i nervesystemet. Det er sannolikt olika for olika typer ALS. Men den biomarkør, vi har bedst kunskab om, det er den, der kaldes for neurofilament, og den findes i princippet i et par varianter, den vi kalder for neurofilament L eller light, og den, der hedder H for heavy. Det er fremst L, som blev undersøgt sådan longitudinalt over tid, og der kan man altså vise, og det er faktisk Michael Benetton i Miami, som holdt en kanonforelæsning, og York, som har gjort det siden 2007 sammen, at neurofilament L bør øge cirka 2 til 6 måneder, inden man får symptom på ALS. Og med symptom mener jeg muskelsvaghed, muskelfortænding, gangsvårigheder, fumlighed, talsvårigheder til eksempelvis. 2 til 6 måneder inden personen får disse symptom, kan man på et blodprøve mæte en stigning, øgning af neurofilament L
jämfört med tidigare, där personen kände sig frisk. Så når den op til et vist niveau, og på flertal af patienter ligger den relativt konstant sen under sygdomsudviklingen. Hos nogen går den ytterligere op, men hos mange bliver den ungefær, men med visse våger, den går sådan en lille rollercoaster op og ned. Og det er vigtigt at komme ihåg, fordi det er så, her er nogle biomarkerer, som vi anvender i dag, er, at vi ved om patienter, som gerne vil hjemføre sig selv sin værde i dag med sin værde, skal vi se om 3 måneder, eller 1 år, etc. Og det er lidt farligt af flere skäl. Det ene er, at man ikke kan hjemføre neurofilamentværden mellem olika laboratorier. Og til eksempelvis i Sverige er der mindst 3 laboratorier, Göteborg, Stockholm og Malmö, som udfører neurofilamentanalys for klinisk brug. Så derfor man kan ikke hjemføre et svar fra til eksempelvis Stockholm med et svar fra Göteborg. Det går ikke. Sen så ved vi også, at det varierer over tid hos samme person. Det går sådan lidt op og ned i våger. Og det gør det even hos friske personer. Hos friske personer kan man mætte en mycket låg halt af neurofilament L. Og hos friske personer springer man i trappen, spiller man fodbold, så går tilfældigt neurofilament op, og sen så går den ned igen hos en frisk person. Men det gør det ikke hos en overlægspatient. Der findes det altså våger, men de ligger på et højere niveau. Men det vigtige, som vi diskuterede mycket på konferencen, det var om neurofilament L eller H, hvilket er bedst, er de lige bra. L er den, vi har studeret længst, faktisk siden 1996. Det var en svensk professor, Tony Stibrand, som började med det. Det var for at diagnostisere MS, og senere optægte man, det faktisk er vældig bra til at overlæse, faktisk næsten bedre. Men så var denne her H, og der er nogen, som tykker frem til Tyskland, at den er bedre. Det er sådan for diskussion. Men så findes det en anden parameter, som er vældig interessant, og det er troponin T. Og jeg siger det, jeg vil løfte frem det for jer, fordi troponin T har vi kendt i sygvården i mange år, men som en markør for hjertsygdom. For faktisk ischemisk hjertsygdom, blodpropper i hjertet enkelt sagt. Der går troponin T op kraftigt som tegn på alvorlig hjertsygdom. Og det som nogle overlægspatienter jo har optaget, det er, at om nogen doktor råker tage troponin T på dem, så er den iblandt vældig for højt. Og troponin T går op successivt under sygdomsforløbet. Jo højere troponin T, jo længere tid har man været syg i overlæs. Så troponin T er ikke øget i början af sygdom. Det kommer senere under sygdomsforløbet. Og det er der altså nogle overlægspatienter, når de har været syge i nogle år, og så er der nogle snelt trevlige distriktsdoktor til eksempelvis, eller man ramler og slår ben og går ind på akuten, så der er akutlægeren på akuten, der kolder troponin T, og ser, at den er vældig for højt, og tror, hey, patienten har også et hjerteinfarkt. Jo, det kan patienten også have, men ofte så vil det være, at det er faktisk en indikator på overlægssygdommen. Og det er vigtigt at vide. Der er mycket forskning fremst i Tyskland. Der er en tysk professor, Patrick White i Bonn, der er vældig omfattende studie på det. Og det seneste er, at just troponin tyks var en vældig god parameter, eller et sæt af målt effekten af tofasen på patienter med solid mutation. Og det beretter han også om på mødet i San Diego. Så findes det et par andre biomarkører på gang, blandt andet vi kalder for tau. Og det er et emne, som er velkendt inden for mange andre hjernesygdommer. Oscar Hansons gruppe i Lund har forsket om det i flere år hos Alzheimer-patienter til eksempelvis. Andre typer af demenssygdommer. Og det, der kommer alt mere, det findes olika typer, eller konformer, som det også kaldes for, af tau. De har samme grundstruktur, man kan altså vægge sig på olika sæt og se lidt olika ud. Og beroende på, hvordan de ser ud tredimensionelt, så medfører tau sygdom i olika dele af nervesystemet. Og det vi i dag tror på, at der findes en vis type tau, kaldet for tau 217, som definitivt prædisponerer for overlægssygdom, som bøjer i svælget, særligt metalsvårigheder og svælgningssvårigheder. De patienter har oftest en kraftig økning af tau 217. Og så findes det en lang række andre mycket eksperimentale biomarkører
som vi studerer, men som vi fortfarande faktisk, det måste vi erkänna, inte förstår. Så det får jag berätta om nästa år, eller om 2 år, eller 3 år, eller någon annan får göra det för er. Her er en af præsentationerne af troponin T. Det er igen fra den tyske gruppe i Bonn, Patrick White-gruppen, har sådan en poster også, hvor de præsenterer deres resultat i detalj, så man så kan stå og studere de små sådan kurver og cifre for de olika delstudier, som de udførte. Og det er nok väldigt vigtigt inden for fremtiden også. En anden tysk, det er Thomas Meyer, professor i Berlin. Se, noget af det vigtigste, det vi snakker om tidligere, det er just det, at der findes olika typer overlæssygdom. Man skal ikke se det som bare én sygdom. Og frågan er, hur vi betegner det. Hvad skal vi kalde de olika typer for? Ja, snakker vi biler, så kan man prate om Audi, Volvo, Mercedes, Toyota. Og så næsten kunne man gøre om overlæspatienter også, men nomenklaturen er väldigt, skal vi sige, rørig. Og det, som de har jobbet med i Berlin et par år, og som blev præsenteret i detalj på et særskilt møde, det er noget, som kaldes for OPM, Onset Propagation Motor Dysfunction. Det er en ny terminologi for overlæs, eller et forslag til en ny terminologi, da man jo skal dele overlæspatienter ind efter, hvor har de deres første symptom, hvor spreder sygdommen sig, propagation, og så hvilken grad af motorskade har de. Altså OPM. Og det har vi diskuteret mycket, både med tysken og med kolleger i Belgien, Frankrike, Italien, Polen etc., som også var med på mødet, at dette bør vi gøre på samme sæt over hele Europa. Altså en OPM-klassificering, og det kommer I nok at få høre mere om, fordi flere doktorer, jeg ved, Caroline Inger på Karolinska til eksempel, er også med i dette OPM-program. Det behøver sådan lige anpasses en del, igen, så vi eksakt forstår præcis det samme, når vi diskuterer en vis type af overlæs. Så der kommer nok en ny klassifikation, eller typeinddeling af overlæs inden om et par år, med udgangspunkt i det her i Tyskland. En anden sak, som Thomas Meyer også berettede, og der ved jeg, at der er også et par svenske patienter med radon. Og det er det i Berlin, og nu i hele Tyskland, siden nogle år anvender de, hvad de kalder for overlæs-appen, som de nu forsøger at sprede over hele Europa. Der er kommet en engelsk version, og jeg ved om de første svenske patienter, som har ladet ned denne app på sin mobiltelefon, og der man altså selv kan måle ind alt. Den version, som anvendes i Tyskland, den er sådan tovægs. Det vil sige, at patienten kan på sin overlæs-app direkte kommunicere med overlæs-teamet på Universitetssygehuset i Berlin eller i Frankfurt, Bonn, Karlsruhe til eksempelvis. Både for booking af tid, jeg behøver at træffe en arbejdsterapeut, jeg behøver ikke komme og træffe en diætist på næste besøg til eksempelvis. Og man kan også se sine resultat til eksempelvis i neurofilamentverden. De går automatisk ind i appen. Og patienten har fuldstændig kontrol over appen, hvem der har tilgang til den. Også inden om overlæsteamet altså. Patienten eller overlæsteamet kan inget gøre med de data, der findes i appen uden patientens samtykke. Og på det sæt er organiseret, det blev beskrevet i detalj, jeg har hørt om det tidligere, det er virkelig, tror jeg, fremtiden. Jeg ser mycket gerne, at vi inden om nogle år gemensamt i Sverige forsøger at få gjort en svensk version af dette. For det definitivt det sætter patienten i centrum, og patienten får mycket større kontrol og indvirkning på til eksempelvis bookning af oterbesøg, behøves det. Og hvem vil jeg træffe ved næste besøg? Hvad skal vi diskutere til eksempelvis? Så man ikke hamner i den her stændige telefonkø til neurologmodtagningen, som I nok kender til. Men det er noget med fremtiden. Så var der naturligvis mycket om lægemiddelstudier. Det er der altid på de her møder. Jeg tænker berette kort om nogle af dem, bare for at illustrere og høre det præsenteres for os. Først er der altså en forelæsning, der er nogen person fra et lægemiddelbolag, eller nogen amerikansk professor, eller italiensk professor til eksempelvis, på over typisk 12-15-20 minutter.
beretter om en behandlingsteori, eller om en ny studie, som pågår, eller planeres at pågå. I det her eksempel, så det er Lumina. Studien kaldes den for, det er en fase 1-studie, det vil altså sige første gang, man skal teste et lægemiddel, og det skal være en placebo-gruppe på ca. 48 patienter, og man vil give lægemiddel i 4 olika doser. Og så er der altså en præsentation på 10-12 minutter, og så er der efterfølgende frågor, typisk over 3-4 minutter, om just det, der blev sagt, og så kommer næste præsentation. Så det er et vældig højt fløte, vældig højt tryk på. Det her det er jo bare forslag til at gøre studier. Iblandt ser de også, hey, vi kommer faktisk bare om 2 måneder i Chicago, og senere vil vi også bare teste det her lægemiddel til eksempelvis i Spanien. Og så efter forelæsning, jamen så går man op til forelæserne og siger, hey, jeg er interesseret i at være med i din studie, til eksempelvis. Eller de opsøger en og frågar, man vil medvirke. Det er så det foregår. Altså det er lidt kohandel, frem og tilbage. Over cirka 3-4 dage. Et andet eksempel, den her kommer at blive relevant, håber jeg får nogle af jer. Det er just en kommende ny studie, fase 3-studie, der er redan gjort en fase 2-studie. Et bolag, der hedder Prelinia, og de har ansøgt om at få gøre en ny studie i Sverige og et ret andre lande på et stort antal patienter. Jeg ved, i Sverige tror jeg det er både Karolinska, Malmö og Umeå, som skal medvirke, om studien bliver godkendt. Den blev også præsenteret. Hvor vil vi gøre studien? Hvorfor vil vi gøre studien? Hvad er potentielle effekter? Men også, hvor er potentielle risker, til eksempelvis bivirkninger. Så er sådan en præsentation, og så en efterfølgende diskussion. Og det vigtige er, ved de her diskussioner, det er helt transparent. Der er både forelæseren, repræsentanter fra lægemiddelbolaget, der er mange olika professorer fra hele verden nærvarende, der kan stille kritiske frågor. Der er patienter, der er anhører, repræsentanter fra patientforeningerne. På de her møder, der går det ikke at dølge noget. Ved visse andre konferencer, der præsenteres også sådan her dør, men så er det i sluttende rum med en stængt dør. Fordelen med just denne konference, det er, at alt er så eksponeret transparent, og der gives tid efter forelæsningen for diskussion, og det tykker jeg er vældig, vældig vigtigt. Yderligere en studie, kommende studie, som præsenteres, altså for ATH 1105. Det er desværre ikke sådan en fint romantisk navn til Tofasen eller noget, men altså alle lægemidler bøjer på det sæt. De har altså gjort nogle type studier, først på et lille antal, og præsentere sine data for at lokke til både investorer, men også forskere eller lækere som mig og sige, hey, jeg har det her nye lægemiddel ATH 1105, jeg vil gerne teste det på 10 af dine patienter til eksempelvis. Og så præsenterer de her resultater, som I kan se. Og det er altså nogle form for biomarkører eller motorisk funktion, som man har opmæt over tid, til eksempelvis på møs, på rotter, det kan også være på en liten gruppe patienter, på et sygehus, til eksempelvis i Toronto i Canada eller Tokyo i Japan. Og så diskuterer man altså de her resultater, og i det her eksempel, som I kan se, man har ALS plus placebo, ALS plus riluzol, ALS plus det nye lægemiddel, og så ALS-sygdom plus det nye lægemiddel plus riluzol. Det er altså den orange her, der kan man se, den klarer sig faktisk bra, jævnført med de andre grupper. Det er altså et relativt lovende resultat. Det man bare skal tænke på, hvor mange er det gjort på, hvor har de mæt det, og den der præsenterer det har også en vældig stor blandt økonomisk interesse i, at man går med i deres studie. Men det her, det er faktisk et interessant lægemiddel, men vi er ikke, jeg ved ikke om Caroline eller Christian Nielsen i Lund er blevet tilfråget om at medvirke. Vi er ikke end. Men vi har rigeligt at gøre, kære. Det kommer jeg til lidt senere. Snart videre. Og en af de vigtigste præsentationer just på mødet i San Diego var denne studie, der nogle af jer kanskje har medvirket. Det var altså lægemiddelbolaget ALS Pharma, som er sådan et hybridbolag mellem et schweizisk bolag og et amerikansk bolag. Det bildede det her bolag ALS Pharma, som har taget frem en antikrop, som hedder AP101. Og denne antikrop
Den virker på det sæt, at den bindes til felvægget SOD1. Den bindes ikke til det normale SOD. Bare om SOD-molekylen felvægger tager en fejlagtig form, som vi ved, den gør ved visse typer ORLS, bindes denne antikrop til det felvægget SOD1 og forstørrer det. Og det er det, vi har testet i en fase 2-studie. Og det er ikke for at skryte, men svensk medvirken, og det var både Stockholm og Umeå, vi medvirker vældig stærkt. Jeg tror, Stockholm havde 16 patienter med i studien, vi havde 18. Det er den største ORLS-lægemiddelprøvning, som er gjort i Norden nogensinde. Og det positive er, og de gode nyheder, det er, at den tyks var positiv. Så jeg tænker lige at vise lidt flere billeder fra det. Det her, det er just som præsentationen åbnes. Det er professor Angela Geng fra Toronto, Canada, som var studieleder, som holdt forelæsningen. Og så er det altid, når vi har de her forelæsninger, så sætter der 2 professorer her, en fra Holland og en fra Harvard Medical School i Boston, James Barry, som sådan styrer selve forelæsningen. Men det er Angela som porter. Og jeg har taget lidt billeder på hendes præsentation. Og i korthed så er princippet så, at ORP101, det bindes til det her felvægget giftige SOD1-proteinmolekyl og hindrer det sprids gennem nervesystemet. Blandt Stefan Marklund, Karin Forsberg, som kanskje nogle af jer kender, og mange andre, fremst her i Umeå, men til eksempelvis også i Florida og i Boston, i Quebec i Canada, i Tokyo i Japan, har forsket om, hvor felvægget SOD1 kan forårsage sygdom, har gjort det i mange år. Og vi har været i kontakt med det her bolag siden 2010. Vi har besøgt dem flere gange i Schweiz og været med til at hjælpe i deres udvikling af denne antikrop og forstå, hvordan den virker ved ORLS. Men i korthed så antager man jo, at SOD-molekylen, proteinmolekylen, den felvægger, den antager en form, som gør, at den skader nerveceller, men det gør even det, at den kan spride sig til andre nerveceller, kranscellerne, og forårsage skade der, og spride sig til den næste cell, og den næste cell, og den næste cell. Som en domino-effekt. Og på det sæt forstørrer deler af nervesystemet. Og det er det felvægget SOD1, som gør det. Og den her antikropmolekyl, bruger man rite som et Y, den bindes altså vældig, vældig specifikt til det her felvæg, eller misfolded SOD1, og tager bort det. Og det vi så gjorde i denne studie, det var helt enkelt, at vi gav denne antikrop sprøjtet ind intravenøs, altså i armvægget, ind i en ven, på 21 patienter med ORLS forårsager en SOD1 genmutation, altså ærftlig ORLS. Patienter, som de kunne have behandlet med tofasen, men de fik altså denne antikrop indsprøjtet i stedet. Nogle af dem fik antikroppen ORP101, nogle af dem fik placebo de første 24 veckor, og sedan så fik alle antikroppen i ytterligere 24 veckor, og så utvärderede vi dem selv. Men der var en anden gruppe også i denne studie. Det er den øvre gruppe, just patienter med sporadisk ORLS. Og bakker vi cirka 23-24 år. Så langt tilbage skal vi. Der optægte, det var Thomas Brandstrøm først, senere også Karin Forsberg, hun var en mycket ung doktorand hos os 2003, at patienter med såkaldt sporadisk ORLS, ikke ærftlig ORLS altså, at ved obduktion, der hitter vi felvægget SOD1-protein i deres hjerneceller og i deres rygmavsceller. De celler, der dræbes ved ORLS. Der findes felvægget SOD1 hos disse patienter. Og det vi forsker om her i Umeå i mange, mange år, og det er altså også derfor, vi siden 2010 har haft et samarbejde med den lægemiddelbolag, som har trukket frem ORP101. Og derfor fandt det med i den her studie just en patientgruppe sporadisk ORLS, da vi tester en antikrop mod SOD1. Og der var 52 patienter med i denne gruppe, og en tredjedel fik placebo de første 24 veckor, og 2/3 fik lægemidlet, og så i den næste delen, eller andre delen, der fik alle patienter ORP101 sprøjtet ind hver 3. vecka.
og så følgte vi dem op og så, hvad som hentede. Og i verden, ja, der medvirker sygehus både i USA, Kanada, enstokkerstellen i Europa, og så er svensk medvirken var veldig, veldig stærkt, og så også Sydkorea. Resultaten var interessante, skal vi sige så. Noget af det, som var vældig tydeligt, og jeg har været med i mange studier i mange år, det var, at der var vældig, vældig få bivirkninger af dette lægemiddel. Det er så ekstremt eksakt, det her OP101 præcisionsmedicinsk behandling, at det ikke giver så godt som nogen andre sidoeffekter. Der var lite bivirkninger fremst af at sprøjte ind selve lægemidlet, og også vi gjorde rygmarvsvætskeprøve for at mæte halten, både af neurofilament, men even halten af lægemiddel inde i rygmarvsvætsken. Men lægemiddel blev altså givet intravenøst, ved at man sprøjtede det ind i armen, men vi kolder også i rygmarvsvætsken, for at se, hvor man tager sig ind bakom blod-hjernebarrieren ind i nervesystemet. Og det kan jo medføre visse bivirkninger af lokal funktion. Men det var vældig få bivirkninger, hjemført med mange andre studier. Og resultaten, og her skal vi først påpege, at det var relativt få patienter. Det er en såkaldt fase 2-studie, der det vigtigste er at bedømme sikkerheden. Hvor farligt er det her lægemiddel, enkelt sagt. Og det er vældig ufarligt med det, vi kan se i dag. Det man sekundært så også titter på, det er naturligvis, om det har en effekt mod sygdommen. Men man skal komme ihåg, det er ikke så mange patienter, som medvirker, så statistikken er relativt svag. Men det vi ser er følgende. Patienter med sporadisk overlæs. Dem, der fik placebo, det er den gule gruppe. Der, og så den grønne, det er dem, som fik det aktive lægemiddel. Her har ni de første 24 veckor, og så de næste 24 veckor. Og effekten er interessant. Men igen, man skal være lidt forsigtig med at drage store slutsatser. På grund af antallet af patienter, 52 styk her, det er ikke så stort til, at man kan drage bomsikre slutsatser. For patienter med SOD1-mutation, som ofte har en mere aggressiv sygdom, der så man en bedre effekt end på patienter med sporadisk overlæs. Der kan man se SOD1-patienter, som ikke får denne antikrop, det placebo-gruppen der, de har klart sæmre effekt end dem, der får end dem, der får antikroppen. Okay. Det andet sæt, det er at bedømme patienternes funktionsformåga. Der har vi en anket, som vi kalder for King's Scale, som man helt enkelt skatter patienten, pointsætter patienten efter. Og igen, jo højere værde heroppe, jo bedre effekt. Og det man ser sporadisk overlæs, og igen patienter med SOD1-mutation, den grønne, det er dem, som får medicinen. I både grupper klarer de sig bedre, end dem, der får placebo. Så slutsatsen her også er, i både grupper, antikroppen har en effekt. Den kan man også teste patienter med dette overlæs FASR. Jeg prøvede om tidligere de her 12 frågor, som ni kanskje mindst. Det er ikke alle klinikker i Sverige, der gør det, men mange gør det. Og igen, man ser en vis effekt. Den er ikke så slående hjemført med andre sæt, men altså, man kan udvurdere effekten af et lægemiddel på lidt olika sæt. Men det gemensamme er næsten altid, at den grønne linje ligger ovenfor den gule linje, og den gule linje, det er placebo-gruppen. Så kan man mæte neurofilament, og igen, der ser man ungefær det samme. Og her gælder det om at være stabil, eller få en sænkning. Effekten mod neurofilament er mindre af dette lægemiddel end atofasen hos patienter med SOD1-mutation, relativt. Men igen, vi ved heller ikke, om det her lægemiddel OP101, om den dose, vi gav, om det er den optimale, kanskje man skal øge dosen. Det er det, man lærer også, når man gør lægemiddelstudier.
Man måste justera dosen, och det var inte planerat att göra i denna studie. Det viktigaste var först att ta reda på eventuella biverkningar, och kan vi se att det är en viss effekt. Och där är definitivt svaret, ja, det kan vi. Och så kan man alltså fortsätta mäta på olika sätt. Jag vill bara nämna en, om ni tittar på figuren här upp till höger, body mass eller kroppsstorlek och så. Och det känns sedan många år att ALS-patienter som förmår hålla vikten har en mycket bättre prognos. Och i denna studie det är väldigt tydligt att patienterna som får läkemedel, de håller deras kroppsvikt mycket bättre än de som får placebo. Så bara det resultat i sig styrker att detta läkemedel AP101 har en bromsande effekt på ALS-sjukdomens utveckling. Men mer forskning behövs. Också om dosen är rätt, exempelvis hur ofta ska det ges, etc. Det är en hel del obesvarade frågor än. Men jag vet att bolaget jobbar på fullt för att få fram en ny fas 3-studie. Och där hoppas jag att vi kan vara med. Men det tror jag också de gör i Stockholm, eventuellt i Malmö. Men något datum för det har vi inte. På återgå till konferensen, det var mycket annat naturligtvis också. Till exempelvis den här presentationen från Sebastian Lewandowski. Som några av er kanske känner, han forskar om blodkärl och förändringar i blodkärlen in i hjärnan hos personer med ALS. Och hans forskargrupp hade den här presentation. Själv var han också med. Det här är Sebastian från Karolinska, där jag pratar med Karin Forsberg från Umeå-gruppen till exempelvis. Det är det vi kallar för poster session. Och det är alltså det är ett tält som är satt upp bredvid hotellet, hvor man alltså kunne hänga upp sin poster, och så gick man där på kvällen, ibland med ett glas vin i handen, och diskuterade flera hundra sådana posters presentationer om alla olika ämnen. Väldigt givande. Det här är Umeå-gruppen som var med i San Diego. Vi hade 4 posters på mötet. Norge var också representerat bara som ett annat exempel. Här är en norsk poster som visar resultat av genetisk test på så kallat sporadiska ALS-patienter i Norge. Och bredvid där hang en motsvarande poster från Korea. Och det är naturligtvis intressant att pröva jämföra, vad har de i det ena land, vad har de i det andra, vad är det för skillnader, vad är det för likheter. Och ur forskningssynpunkt är det väldigt viktigt. Och jag kan säga ALS i Korea, även om de liknar varandra, när man börjar göra DNA-analyser så är det mycket annorlunda. Sen var det naturligtvis också om tofasen. Och här är en poster om bivirkning av tofasen. Det vi kallar för radikulitis, det är som typ nervsmärta. Och hur den ska behandlas om man får det. Det är en relativt ovanlig bivirkning, mindre än 7% av tofasenpatienter i de studier der er gjort i andre länder, viser at personer kan få radikulitis. Og det de skriver her, deres erfarenhed, det er fra en amerikansk klinik i Minnesota, det er, at den skal behandles med, at man giver patienterne såkaldt IV eller intravenøse gamma-globuliner eller antikroppotixin, som man behandler med myasthenia gravis som eksempel. Man skal egentlig give dem kortison. Altså det er bare sådan for at udbilde kolleger, hvor erfarenhed er at behandle tofasen bivirkninger, det er at gøre følgende, etc. Men der var også andre motorneuronsygdomme end ALS. Mødets hovedemne er ALS, alt om ALS i princippet, men også sygdommer, der kan ligne ALS. Og der har vi jo i Sverige, som många af jer känner till, denne sygdom vi kallar för SBMA, spinobulbär muskelatrofi. Ja, nu, Peter, det var ett litet avbrott tror jag. Jag vet inte om det var någon annan som märkte av det eller bara jag, men vi Var det från den där? Fick du bilden? Ja, det var när eller? du bytte bilder. Ja, det var nästa bild. Den bild. Okej, så tar vi det igen. Ja. I korthet. Denne konferens var främst om ALS, i princippet allt om ALS. Och något som är väldigt viktigt när man jobbar med ALS, det är just också att ta hand, ja, naturligtvis, men också att kunna bedöma patienter med ALS liknande sjukdom, men som inte har ALS. Och en av dessa sjukdomar, det är den sjukdom
vi kalder for SBMA, eller Kennedys syndrom, som er relativt vanlige deler af Sverige, særligt her i Nordland, der överläkare Anna-Karin Ros fra Östersund har gjort mycket forskning kring det, og hun var i San Diego og præsenterede sine resultater, står her og diskuterer det med en fransk kollega. Så vi går altså globalt på de her møder, og det er ikke bare sådan ALS. Et andet billede fra sådan en poster session, det er Karin Forsberg i ryggen til, der diskuterer med 2 professorer. Her er det professoren i Baltimore, Jeff Rothstein, som er en af verdens absolut førende ALS, både lækere og forskere. Så er han i mest nødt med nogle af os i Sverige. Åk til Baltimore og træf Jeff, og I får en oplevelse. Mere vil jeg ikke sige. Jeg har kendt honom siden 1994. Og til sidst, igen, mere om studiet der på gang. Man siger, her vil vi have en ny studie, vi vil gøre det på det sæt, og vi vil gerne i kontakt med jer. Og så står der lige sådan her, navn på et bolag, etc., og så kan man tage kontakt med dem. Og det har vi naturligvis gjort. Og læget for lægemiddelprøvninger i Sverige, denne liste er langt ifrån komplet. Jeg har ikke alle opgifter fra Stockholm eller Malmø, men som læget ser ud just nu, 14. januar, så har vi en ret pågående studie, og så har vi en ret studie, der kommer både snart, og så har vi nogen, som er under forhandling. De er altså usikre, de her, fordi det kan være, at det ikke bliver godkendt, eller hvor sygvårdsledning heller ikke vil godkende vores medvirken, til eksempelvis. Men når vi bare først kort med nogle af de pågående studier, listen er ikke komplet. Vi har blandt andet Atlas-studien, som I kanskje har hørt om. Det er den her tofasen-studie til friske personer, som bærer på et SOD1 sygdomsanlag, altså de har nedærvet fra deres mor eller far. Og så forsøger vi at forebygge det syfte med studien, at give dem tofasen, om det kan bremse eller hindre, at de får ALS overhovedet. Og denne studie, den er altså stængt. Det betyder, at studien pågår, men den tager imod nye personer, som ønsker at medvirke. Så man kan altså ikke ansøge om at medvirke i Atlas i dag. Og det gælder i hele verden. Fusion, det er en anden genterapistudie med et nyt lægemiddel ION363, som er rigtet mod et andet sygdomsgen, FUS. Jeg skal komme tilbage til det straks, for det for at blive mycket mere interessant. Den studie pågår, og nogle af jer har kanskje på YouTube set der en del videos med FUS-patienter, som er med i denne studie, blandt i Canada. Men der findes even en svensker, som bor i Norge, som medvirker i denne studie, som har lagt ud nogle videos. Og studien pågår, vi har ingen resultat, og den tager ikke imod nye patienter tyvärr. Vi håber på resultat af studien inden kanskje et halvt år eller noget. Får vi en ny FUS-patient, så kan man altså ikke få medvirke i den her studie, som det er i dag. Astrals, det er en anden studie, som pågår både i Stockholm og i Umeå, men også til eksempelvis i Belgien, Holland, Tyskland, etc. Det er en fast 2-studie med en antikrop, som påvirker immunsystemet, gives en gang i måneden. Og den tager heller ikke imod nye patienter. Og så har vi studien episode 1, eller Unicures lægemiddelstudie. Det er en form for meget avanceret genterapi, anderledes end tofasen, men den er også rigtet mod SOD1-ærftlig ALS. Det er så, at det lægemiddel, det er så avanceret, sådan rocket science, at det europæiske lægemiddelsværk EMA vil ikke godkende det til Europa. Vi fik ikke ens teste det i Europa. Og vi har været rådgiver for det amerikanske bolag Unicure i flere år. Så løsningen blev, at en liten gruppe svenske patienter før året fik åke til USA til et amerikansk sygehus, og derfor for det her lægemiddel sprøjte ind i rygmærgsvætsken ved et tilfælde. Og så følges op først i USA og nu her i Sverige. Det er 3 svenske patienter, der medvirker, og så er der 4 amerikanske patienter, der medvirker. Og den studie tager ind imod nye patienter i dag, som planen er. Og det bestemmer bolaget, og mycket mere kan jeg ikke berette. Jeg vil bare sige, at den findes, og det er værd at komme ihåg.
Så er der de kommende studier, som kanskje er mere interessante. Og igen, flertallet af disse studier, jeg nævner nu, de er redan bedømt, eller bedømningen er næsten klar af Etikprøvningsmyndigheden og Lægemiddelverket. I øvrigt bruger vi ikke prøve om lægemiddelstudier, medmindre vi er sikre på, at de kommer, eller særligt er sikre på, at de kommer i gang. Det var uetisk at diskutere studier, som vi så godt så ikke har nogen sikre opgifter om. Men den ene studie, det bliver Aurora 2. Vi havde 40 år en anden svensk studie, der hed Aurora 1, som gik Malmø, Stockholm, Umeå, bare på et lille antal patienter. Og nu kommer Aurora 2-studien. Sannolikt kommer den at starte redan i mars måned, fremst i Stockholm, men even hos os her i Umeå. Og der giver man altså i den studie, via en liten slang i armvægget, sprøjter man en visse antikropper, som påvirker immunsystemet, og så følger man op patienterne og tager vældig mange prøver for at se, hvordan immunsystemet forandres under denne behandling. En anden studie, som kommer at starte med største salg, mycket snart, det er den, jeg beklager navnene, det er bolagene, der hitter på dem, og hør de hitter på de navne, kan jeg tyvärr ikke forklare. Den kaldes for GOALS, det er bolaget Regeneron, og det er et af verdens rigeste lægemiddelbolag eller biotech-foretag. Kan jeg sige, at det er genterapi mod SOD1, og vældig enkelt sagt, det som Regeneron hævder, de har, det er næsten en tofasen 2.0, en super tofasen, eller for at sætte det på et andet sæt på bilsprog, du går til BMW og siger, at vi har en mycket bedre bil end Mercedes eller Volvo har, eller Audi. Det er Regeneron. Og de vil bare teste deres lægemiddel vældig snart. Og i hjemførelse mod tofasen, som I ved, kanskje skal gives 1 gang i måneden, denne skal bare gives 2 gange om året. Ja, der er en væsentlig skillnad. Og har næsten samme virkningsmekanisme. Der er lite skillnader. Men der er også lite skillnad på en Volvo og en BMW til eksempelvis. Og det, der er så specielt med Sverige, hjemført med de andre europæiske lande, der skal medvirke i studien, det er, at vi faktisk 2 sygehus i Sverige, der skal medvirke. Både Karolinska og Umeå er indbydende at medvirke i denne studie. Og i Holland, Belgien, så har de bare 1 sygehus. Men vi kommer få 2 sygehus med i studien. Sannolikt, og start bliver sannolikt her i april. Næste studie, som der hvor nok flest patienter kommer med, Psyko 6, det er den, der kaldes for Unite ALS. Bolaget Sydus. De har været her i Umeå, var den 40 år, og i detalj præsenterede sine resultat med et nyt lægemiddel, som hedder Usnoflast. Og det er også sådan et emne, der påvirker dele af immunsystemet ind i nervesystemet. Og det skal gives som en kapsel til en placebo-gruppe, lægemiddel i låg dos og lægemiddel i høj dos, fordi vi ved ikke i dag, hvilken dos der er bedst. Det jeg har hørt, det er, at både Karolinska, Malmø og Umeå skal medvirke. Og tanken var faktisk, at studien skulle både nu, men en hel del saker blev fordøjet, også rent organisatorisk, administrativt. Og studiestart i bedste fald, tror jeg, bliver kring dagene inden midsommer. Det er et vældig dumt tidspunkt at bøje med en studie, men vi har ikke noget valg her. Yderligere en studie i horisonten, det er den, som hedder Prevails, bolaget Prilenia. Det er en Fase 3-studie, der er redan gjort en Fase 2-studie, som blev diskuteret i detalj i San Diego. Spændende emne, og det interessante er her også, at 60% af patienterne skal få studielægemidlet, og 40% vil bolaget skal få placebo, hvilket det er uvanligt højt. Vi bruger at have 33% max placebo, til og med blandt 25%. Men i denne studie har bolaget altså, og det er dem, der bestemmer, men det skal godkendes af etikkomiteen, svenske etikkomiteen, inden vi kan bøje, og det må at de siger nej. En anden sag ved den studie, det er mere til patienter med vældig snap overlæs dette lægemiddel er tænkt. At man får max har været syg i 18 måneder. Et flertal af andre studier gælder 24 måneder, og til eksempelvis i Regeneron-studier findes ingen tidsgræns. For de her såkaldte kriterier for at medvirke, de varierer fra stelle til stelle. Og jeg tror også, det bliver de samme 3 sygehus, der kommer med i denne her. Men det forudsætter, som jeg så tidligere, også hvor virksomhedschefer godkender
at vi får medvirke i studien. Det är väldigt kostsamt för ett sjukhus att medvirka i läkemedelsprövningar. Sen så har vi definitivt ytterligare en sak på gång som jag har diskuterat med en av er. Det är naturligtvis den här genen C9orf72 som är den vanligaste genetiska orsak till ALS i Västeuropa. Och det är ett amerikanskt biotechföretag i Boston har tagit fram en ny form för genterapi som de har testat på enstaka patienter. Och som vi råkar det vara så, och världen är liten, att en tysk filantrop i Frankfurt känner de här amerikaner. Och denne tyske filantrop, han är också mångmiljonär naturligtvis, han äger en egen liten fabrik. Och på den har han nu börjat producera det amerikanska genterapiläkemedel mot C9orf. Och det har gjort att plötsligt, vi har inte något stort fint läkemedelsbolag. Nu har vi plötsligt en filantrop som sådan driver läkemedelsutvecklingen. En väldigt intressant situation, för han har alltså bjudit, du kan få det här läkemedel för 300 euro. Men du måste själv fixa ett godkännande. Alltså av olika myndigheter etc. Och det är alltså inte någon bakom, der står och betalar alla kostnader. Det kostar miljoner att testa ett nytt läkemedel. Men det är situationen idag. Vi har blivit tillfrågat om vi vill vara med till att testa det här på en liten grupp svenska patienter om vi själv vill stå för notan. Och jag har alltså sagt ja, men jag har inte pengarna idag, det ska jag erkänna. Men i Tyskland, där har det Berlin, Ulm och Bonn, där har de bara givet det här till 2 till 3 patienter per sjukhus. Mer får de inte give under den tyska läkemedelslagstiftning, där det inte är en formell studie. Det är aldrig testet, eller bara testet på en liten handfull personer i hela världen. Väldigt intressant, och jag hoppas vi kan komma igång med det senare i år. Men det är en hel del saker vi måste få plats, eller få klarhet över först. Den har vi. Och så vill jag bara säga att vi har ett par andra, och det tror jag också de har i Stockholm, läkemedel för diskussion. Man kan säga att alla har sådana pågående diskussioner som vi hade på konferensen i San Diego. Och några av dem leder till läkemedelsstudier ett halvt år, ett år senare, och många gör inte, tyvärr. Men globalt, och det finns på olika webbsidor, läser till exempel EMA, det europeiska läkemedelsverks stora europeiska läkemedelsverk. Där finns en lista på alla studier idag som är godkända i Europa. Det står inte om kommande studier, men vad som är godkänt. Går man in där så kan man se att just nu så pågår det alltså mer än 60 läkemedelsprövningar någonstans i världen. Och vi har alltså, ska vi säga, 5-6 stycken sammanlagt i Sverige just nu. Så det pågår mycket mer än det pågår i Sverige. Men fortfarande, det vill jag tillåta mig att säga här, oss som dansk, mycket mer aktivitet på svenska sjukhus än det är till exempel i Norge, Sverige, Finland tillsammans. Så kort om Tofasen. Och ni antar jag känner till problemet att svenska NT-rådet, och det gäller också min sjukhusledning här på Norrlands sjukhus i Umeå, där sitter jag just nu, har sagt nej till att använda eller rekommendera att Tofasen inte ska användas. Och det har det sagt sedan 2023. Den gång fick vi ett erbjudande från Biogen, läkemedelsföretaget, som tog fram Tofasen och utprövade det. Och vi var med i de studier. Niklas är en av de kända patienter där var med i studien. Han är inte den enda svenska patient. Det har man sagt i media. Det stämmer inte. Jag har minst, det vet jag, men jag kan inte prata om det i detalj. 2 andra kvinnliga patienter medverkade också. Det är så att NT-rådet tyvärr har sagt nej, och de fasthåller det nej eller rekommendationen, och det gör min sjukhusledning också. Trots att vi har nya patienter, och ni vet en av våra patienter, Anna Fyrbäck, upp i Luleå, hon har ju gått ut i DN och debatt och berättat om sin väldigt svår situation. Och det respons vi har fått, det officiella från NT-rådet är att de vill göra en ny bedömning. Det sa de också till oss den 20 augusti, där några av oss, Caroline Inger och jag, tillsammans med Lise Lidbeck och Helene som är med här idag, hade ett möte med representanter från NT-rådet, inklusive NT-rådets ordförande.
Jeg känner personligen väldigt tydligt att de försöker fördröja en process, alltså beslutningsprocessen. Ju mer de kan fördröja den, ju mer pengar sparar SKR. Enkelt sagt. At det så får alvorlige konsekvenser for enstaka patienter, mit klare indtryk som läkare, det bryder man sig inte om. Og man er inte öppen for en diskussion. Jeg har inte lykkes få nogen diskussion med min egen sygehusledning om det her. Jeg tycker det er dybt, dybt uetisk. Men så er det. Tyvärr. Så läget idag är att vi har inte tillgång till Tofaciin. I Sverige finns det en patient, och det är den man vi kallar för Niklas. Han har varit i flera olika medier här senast. Och han vill ha det på det sätt. Han har besökt mig många gånger här i Umeå. Jag har besökt honom också där han bor. Jag har pratat med flera personer i hans familj vid olika tillfällen över flera år. Och så kan man säga att vi favoriserar honom. Jag kan säga, hade någon av er varit i samma situation där han blev sjuk, så hade jag gjort exakt likadant. Exakt likadant. Det är inte, Niklas har inte någon, ska vi säga, privata kontakter. Han är inte någon kändis eller något. Och han har aldrig försökt använda någon sådana privata kontakter och få förmåner. Absolut inte. Och Niklas har en sjukdom som i korthet kan säga har stabiliserats. Han är inte frisk. Han behöver medicin. Han får den en gång i månaden nu på sitt sjukhus på hemorten, och det fungerar bra. Och vi vill att det ska fortsätta så, och det goda nyheter är ju att den region där han bor, där har man gjort en undantag. Man har bestämt att han ska få fortsätta. Men får vi nya patienter med sotmutation, och det har vi tyvärr fått, så kan vi inte ge dem Tofaciin, och vi har heller ingen ny studie just nu vi kan ta med i. Men som ni såg på bilden tidigare, alltså den här, där har vi till exempelvis kommande studier, Regeneron-studier, genterapi med ett läkemedel som nog är minst lika bra som Tofaciin till exempelvis. Och med största sannolikhet så kommer det också en AP 10103, den där antikroppsstudie jag berättade om tidigare, kommer det också en 03 fas 3-studie mycket snart, inom ett halvt år. Jag har den inte med på listan, för hela pappersarbetet är inte gjort än. Vi har faktiskt inte ens börjat med den. Jag har inte fått det på min inbox. Så det är mycket mer på gång kring det här. Men den viktigaste besked också till alla patienter med ALS när det gäller Tofaciin, det är att det är första gången vi verkligen visar att man med ett läkemedel kan bromsa på ett effektivt sätt ALS-sjukdom eller en typ av ALS-sjukdom. Och det har enorma konsekvenser också för er andra som inte har en sotmutation. För det lockar till läkemedelsindustrin och investorer. Kan man utveckla bättre läkemedel än Tofaciin, också mot andra typer av ALS. Och det vet jag, det hörde vi i San Diego, en enorm aktivitet inom läkemedelsindustrin nu. Mycket, mycket större än för 10 år sedan, eller 20 år sedan. Jag var med i min första läkemedelsstudie 1992-93. Där hade vi en studie var tredje år. Jag var med i en av de första Relotech-studier också på 90-talet. Aktivitetsnivån är helt annorlunda idag. Så Tofaciin, det är ett genombrott. Personligen tror jag är lite tveksam till att det finns som ett läkemedel om 5-10 år. Precis som när Volvo kommer med en ny modell. Inom få år har konkurrenterna tagit fram, modifierat på deras modell, gjort något där kanske är ännu bättre. Och det tror jag vi kommer att uppleva oss med Tofaciin. Så därför tror jag att studieaktiviteten för nya läkemedelsprövningar, den kommer att öka närmaste åren. Och vi kommer att se mer och mer sofistikerade läkemedel der kan gives på olika sätt. Jag vet till exempel att det är någon der forskar om att ta fram en Tofaciin der ska gives en spruta i armen. Inte som en rygmärgsvätskeprov till exempelvis. Och der er till och med folk der pratar om tablet Tofaciin. Det ligger nog flera år fram i tiden. Så man kan säga mycket om Tofaciin. I Sverige tycker jag för mig huvudproblem det är de etiska aspekter och SKRs attityd och brist på kommunikation. Det är verkligen ett problem. För det vi nu eventuellt kommer att uppleva inom kort tid, särskilt med det här läkemedel hos
sygdomsgenen, som også er väldigt lovande. Skal vi gå igennem de samme type diskussioner om IUN 363 anvending som er tofasen, ja, så bliver det väldigt tufft at være overlæsdoktor i fremtiden. Jeg tænker at nu til sidst bytte snabbt til et andet forskningsresultat, vi har. Det er lidt känsligt, fordi det er på obduktion material fra overlæspatienter. I denne figur, nogle af jer kanskje har set tidligere, jeg har anvendt den i olika sammenhæng i mange år. Denne figur riger i januar 2000, altså for 26 år siden. Og i korthed så har vi altså storhjernen heroppe. Det er frem til, brugt til nakken her i lillehjernen, her i hjernestammen, som fortsætter i rygmærgen, som ligger inde i rygmærgskanalen. Når man skal anvende sin tungmuskel, eller en bicepsmuskel, eller en lårmuskel, så har vi to typer nerveceller involveret. Hovedgruppen ligger op i hjernebarken i storhjernen. Det er de her små grønne prikker, og de har så deres nervekobler, eller aksoner, som går ned gennem hjernen, og der har de kontakt med de røde nerveceller her, både i rygmærgen og i hjernestammen, og så skikker de en kobel ud til musklen. Man har så den her kommunikationsvæg, så på det her sæt. Så fungerer det vældig enkelt sagt. Og så den nye studie, vi har gjort nu, sammen med tyske forskere i Mannheim, Heidelberg og Ulm, det er en obduktionsstudie på forændringer i hjernebarken hos patienter med overlæs. Det siger ikke nyt, men det nye er, at nu har vi gjort DNA-analyser på enstokke nerveceller heroppe i det, vi kalder for motorcortex, eller motorisk hjernebark. Det er der, det hele styres fra, når man gør nogen form for rørelse. Der findes flere tusind nerveceller der, lidt olika typ. Og det er derfor, vi var tvunget at samarbejde med dem i Mannheim og Heidelberg. Vi har ikke den teknik, men vi har obduktionerne, og vi har kundskaben om genetikken bakom. De har formået til på enstokke celler, det man kalder for single cell DNA analysis, at gøre en vældig omfattende analyse på en cell fra en patient. Så det vi gjorde i denne studie, det var at siden mange år, og det var faktisk en kvinde her fra Dorothea, Elisabeth Oskarsson, som tilbage i 1993, da hendes morke var overlæst syg, tog initiativ til, at vi skal gøre obduktionsforskningsprojekt om hendes morkes sygdom. Og siden des har vi med tilstånd af etikkomiteen og iblandt tilstånd fra anhørige, ofte også patienter, som vil donere sin krop til forskning om overlæs, så har vi kunne gøre sådanne specialobduktioner, til vi har tilvaretrukket vævnadsbitter, som så har ligget i frys, til vi har studeret dem på olika sæt. Og i denne her studie med tyske forskere, studerede vi altså deler af hjernebarken fra 13 patienter med sporadisk overlæs. Og det vi hitter er i korthed, det er at alle 13 patienter, de havde nye mutationer, det vi kalder for de novo mutationer, i nervecellerne i hjernebarken. Men en af de andre dele af hjernen, det var eksklusivt her. Og det var ikke hvilke gener som helst, som der var nye mutationer i. Det var oftest i just den her genen, som vi kalder for FUS. Det er en sygdomsgen, vi kender siden tidligere, som årsag til familiær ærftlig overlæs. Men de her patienter, de havde jo ikke ærftlig sygdom. De var sporadiske overlæspatienter. Blodprøvetester, de er helt normale. Men når man tester dem, altså gør DNA-analyse på deres hjerner, så er det, vi hitter mutationer. Oftest i FUS-genen. Men hvad som var en endnu større overraskning, det var, at alle 13 patienter havde mindst 2 mutationer. Nogle havde 2 olika FUS-mutationer. Nogle havde en FUS-mutation og en mutation i en anden overlæsgen, TBK1 eller NEC1 til eksempelvis. Det er andre navn. Så det er sådan kombinationseffekter. Det er noget, det så kan bare forklare den enorme skillnad eller variation, vi ser hos patienter med overlæs. Man kan have mutationer i olika gener, og man kan have det i et olika antal celler her. Og det er det, som gør, at du bliver syg i overlæs,
men också det att du är olik andra patienter. För andra patienter har kanske inte samma omfattning av mutationer som du har, eller de har det i andra gener. Om ni hänger med det jag säger här. Och det här det blev gjort på 13 patienter, så kan man säga, varför har vi inte gjort det på fler? Och svaret är väldigt enkelt. Det är 2 svar. Och det ena är, dels kräver det väldigt specialobduktioner som vi har lyckats göra här. Det är Karin Forsberg, Erika Stenvall, Thomas Brännström och andra. Vi har tillvaratagit hjärnväven på ett väldigt speciellt sätt som behövs, och det har vi gjort i många år. Det andra är att det är extremt kostsamma analyser. Varje analys kostar långt över 1 miljon att utföra. Det är 1 miljon euro, ska jag säga. Det är tyska pengar det här. Det mesta av det här är finansierat av tyska forskningsmedel. Vi har inte råd till det här och göra det själva. Så därför blev det bara 13 patienter. Men vi jämförde med 5 patienter med ärftlig ALS, med familjär ALS-sjukdom. Det var också 5 svenska personer som har donerat sin kropp till vår forskning. Och ingen av de 5 patienter, det var patienter med SOD-mutation, någon med CNIOF, någon med en egen FUS-mutation som var nedärvt. Ingen av dem hade något liknande här som vi hittade hos patienterna med sporadisk ALS. Det är alltså väldigt, väldigt intressant resultat. Som sagt, det är gjort på 13 patienter jämfört med en liten grupp patienter med ärftlig ALS och också med 6 kontrollpersoner. Ingen av dem hade heller något liknande. Detta resultat behöver bli eftervisat, efterkontrollerat av andra forskare. Och det tror jag det pågår redan i USA. Men om så är fallet så har vi kanske orsaken till åtminstone en stor grupp eller betydande grupp patienter med så kallad sporadisk ALS. Det är alltså en lokal mutation eller förändring i DNA som medför förändring i vissa sjukdomsproteiner, men enbart selektiv i hjärnbarken och inte i hela kroppen eller i hela nervsystemet. Och hur man ska kunna behandla det effektivt, det vet vi inte idag. Det här är väldigt, väldigt nytt. Vi publicerade just här innan jul. Och hur vi ska gå vidare, det vet jag inte idag exakt. Jag kan bara säga jämfört med vad vi visste för bara 5 år sedan. Det här projekt var 2019. Men för 10 år sedan eller 20 år sedan, det behöver vi diskutera eller fundera mer över. Till sist, vi har 5-6 minuter kvar. Är det någon fråga? Jag ser här, det är ingen som har skrivit någon fråga i chatten. Jag ska gå in i den delen som heter frågor och svar. Där är det heller ingen som har skrivit någonting ännu. Så vi får väl ge det en liten stund och se om det är någon som skriver någonting. Annars får vi väl tolka det som att det här har varit en uttömmande föreläsning, Peter. Och jag tror också att alla som har deltagit också kommer att titta på den här i efterhand om man vill repetera någonting och kände att vi spelat in det här nu. Så vi kommer också lägga upp det på samma yta på hemsidan som där vi har haft inbjudan till själva aktiviteten. Det står nu här, vad tror du behövs för att ändra NT-rådets bedömning, skriver en deltagare här. Och det är också en politisk fråga, tror jag. Personligen tror jag att tyvärr det enda som fungerar, det är någon form för uppmärksamhet i media och att patientföreningen har direkt kontakt med politikerna. Det är ett valår och så kan man säga att bör man inte missbruka, men det är kanske just det man måste göra, för det vi upplever här är att om NT-rådet är så ytlig i sin bedömningar av nya läkemedel. Det behöver inte vara mot ALS, det kan vara mot MS, epilepsi, Parkinson till exempelvis också. Och tackar nej till att vi får ge ett gratis medicin, så var det i början med Tofacin. Det blev erbjudet gratis i flera länder, inklusive Sverige 2023. Har de också tackat nej till andra läkemedel mot andra allvarliga neurologiska sjukdomar? Det vet vi ju inte, för du har ingen insyn i vad de gör och hur de träffar deras beslut.
De har visse protokoller, men vi kan se, og som sagt, jeg har mødt 3 repræsentanter for NT-rådet, at mellem os, jeg tykker virkelig, at det er som om, at de lever i en anden verden, end den vi lever i sygvården, og den, som mine patienter lever i. Det er mit klare indtryk. Det måste jeg tyvärr sige så. Så jeg tror tyvärr, den enda väg frem, det er at prøve det med riksdagens politikere, og de vil sige, jamen, vi styrer ikke over regionerne, de har selv styre, og så. Og det er jo på det sæt, at du ikke kan stille nogen politikere til ansvar. Og det er en stor brist i det svenske system. Jeg ved, det norske, det finske, det danske, altså organisationen af sygvården og hur man godkender nye lægemidler er noget annorlunda. Jeg var på Island for våren, dengang de diskuterede anvending af Tofersen i Island og et godkendende. Jeg var faktisk dit for at skulle bruge det med den islandske hälsominister. Var booket op med tid hos hende. Til så fik hun altså et andet vigtigere ærende, så jeg fik bare træffe en sekretær, og så Biogens repræsentant, og så ALS-teamet i Reykjavik. Men altså, de har et helt andet engagement, og de har en helt anden form for, skal vi sige, kommunikation på Island, end vi har i Sverige. Og de gik jo med redan 2023, der var de første islandske patienter at få Tofersen gratis. Og de har altså effekter, som ni kanske har hørt. En af patienterne har jo en kanoneffekt, bogstaveligt. Det er honom, der flyger i dag som luftkapten. Jeg har mødt honom, han har været her i Umeå flere gange, og jeg har mødt honom igen oppe i Reykjavik. Og jeg ved, at han er i kontakt med flere svenske patienter. Det er ikke mumbo jumbo, det er ikke misopfatning. Han har en tydelig effekt, og hans sygdom er stabiliseret, og han er blevet noget bedre. Han er ikke frisk, han er ikke återställt, men jämförelsen, den er altså enorm. Den er ikke stor i hans fald. Og det er det, der er så vigtigt. Får du ret diagnose, får du det tidligt, og har du en bra doktor, der kan give dig medicinen korrekt, og det har han i Reykjavik, jamen, så kanskje det kan gå rigtig bra, även om du har en ALS-diagnose. Det er sådan en take-home message. Men det kom följdfrågor här på just det här Tofersen-situationen med vilken som var motiveringen. Det var någon som svarade här i chatten också att det är för att det är för dyrt. Men det är väl också så att de saknar bevis. Men det finns ju inte så pass stor patientgrupp så att det kan vara jättemånga... Det ene er, altså, hvor meget materiale har du som underlag for at træffe et beslut. Men nu er det så, altså Island, eller Belgien, eller Østerrike, eller Schweiz, eller Italien, de har jo det samme underlag som Sverige. Sverige er et af de mycket få lande, som aktivt har sagt nej til Tofersen, even da den var gratis. Altså Estland, Litauen har i dag 2 patienter, der får Tofersen. Litauen, det er just over 1 million invånere. Det er altså flere end Sverige. Island har flere patienter med Tofersen i dag end øvrige Norden til sammens. Island, og det er 340.000 indvånere. Det er noget med, hvordan man organiserer sin sygvård, og hvordan man bedømmer, og hvordan man prioriterer at anvende sine skattemidler. Det er sådan, at man skal sammenfatte det. Og det Sverige behøver at forklare, hvordan kan man gøre så katastrofal anderledes bedømning end til eksempelvis Belgien, Holland, Frankrike, Østerrike, Schweiz, Italien, Sydkorea, etc. Det er det, jeg tykker, at svenske politikere og myndigheder behøver at forklare. Men SKR er ikke en myndighed. Du har ingen generaldirektør, som du kan kalde ind til riksdagen for at forklare, hvad de har gjort, eller rettere, hvad de ikke har gjort. Og vi, som er i sygvården, jeg ved, at der var flere personer i min øverste sygvårdsledning, som var involveret dengang vi skulle både anvende Early Access Tofersen 2023. Jeg ansøgte om det, jeg fik det godkendt initialt, og så pludselig så kom der et bogstaveligt rødt lys uden forklaring, og jeg har fortfarande ikke fået en fuldstændig forklaring. Man vil ikke diskutere det, man ser det, tror jeg, som et
ja, et snabbt sæt at spare penge i sygvården, fordi vi ved, det kommer at koste penge senere. Så det andre punkt, det er just, at bolaget Biogen har valgt et vældig højt startpris. Det kan vi ikke gøre noget åt. Det har jeg påpeget for dem flere gange, men det er det samme pris også eller næsten samme pris i andre lande. Om Sverige tror, man kan få et andet pris end til eksempelvis Holland eller Belgien, så tror jeg, man er vældig, vældig naiv. Hvorfor skulle et stort amerikansk bolag gå med på det? Tyvärr. Vi ska se här om vi kan gå över tiden lite grann här, och de som behöver lämna får ju naturligtvis göra det. Men jag håller det öppet en liten stund till. Det står en fråga om det nu forskas om mediciner för icke-genetiska former, och om det skulle kunna finnas något resultat redan efter 6 månader. Du nämnde ju lite grann kring olika studier, men jag tar den här frågan ändå för att det kan vara svårt för en del att komma ihåg kanske. Det är en viktig fråga. Och just det här med, vi måste, det tror jag vi diskuterade på ett webbinarium förra året, alltså 2024 tror jag det var, just det här med att SOD1 är inte all ALS. Och de studier, der kommer att börja i år, hoppas jag. Som sagt, ingen af de her har vi skrevet slutavtal for. Aurora, det bliver vanlig ALS. Helt vanlig, om jeg får sige så, Bøje Salming, Ulla Karin Lindqvist, MAFA-type ALS, med det jeg ved i dag. Og Regeneron, ja, det er en genetikstudie mod SOD1-sygdomsanlogsbærere. Unite ALS, det bliver alle typer ALS. Sporadisk ALS, familiær ALS, etc. Sannolikt. Och där går man alltså inte så mycket in i genetiken specifikt. Jag tror i den här studien, privata studien, där vill de faktiskt definitivt ha patienter som inte har SOD, inte har C9orf, inte har FUS. Så har du en mutation, så kan du inte medverka i den här studien. Och det är det jag försökte berätta i början, det är lite svårt att förklara, att man måste, alltså den succé vi har med ALS-forskning de senaste 25-30 åren, den har väldigt mycket byggt på att vi har lyckats både att underinddela olika typer av ALS och bara förstå dem molekylärt, biologiskt och genetiskt bättre. Så man kan göra sådan precisionsmedicinske läkemedel, till exempel den är antikropp för vissa typer av ALS. Det kommer så inte funka på andra typer av ALS. Og kunsten er helt enkelt at hitte ret patient, ret studie. Og så gennemføre studien. Så de studier, vi kommer at starte op, og det er ikke bare Umeå, definitivt tror jeg også, det er mine kolleger i Stockholm og i Malmø, det kommer at blive til mange typer af ALS. Eller enkelt sagt, både dem, som er gamle grå hår som York, dem som er brunetter, dem der er blondiner, og dem der har rødt hår. Der kommer at findes en studie til kanske nästan alla. Ja, vi har fått en avslutande väldigt svår fråga här. Hur många år tror du det finns innan det finns ett bra fungerande läkemedel mot ALS? Och som du sa, Peter, ALS är inte bara en sjukdom, det är väldigt många olika varianter. Och det skulle väl vara väldigt svårt att svara på det, förstår jag. Men det handlar ju också om, som du sa tidigare, att det pågår otroligt mycket mer studier nu som är så himla positivt. Att det händer mycket kring det här området. Ja, altså aktiviteten, og det så vi på mødet i San Diego. Som jeg så, der var de her hylde forelæsninger, hvor folk gik 200-500 mennesker sætter i et auditorium. Og så er der pludselig 20-30, der springer i væk, går ind i et andet lokal, stænger døren, og så er der sådan en closed meeting med et lægemiddelbolag for at diskutere en kommende studie, som vi andre altså ikke får høre om. Og så kanskje de gør den studie. Ikke? Der var så mange af disse møden her, de her små møden, og jeg bruger selv at gå på flere af disse. Og i bøjen bliver man overvundssyg, hvad de sætter prater om ind i den lokal. Men så har jeg det ikke mere. Det her det er fuldt op. Altså vi har 4 forskningssøger, der skal i Umeå. Vi kan ikke tage flere studier.
Ska det göras fler Nej. studier i Sverige så måste Uppsala, Sahlgrenska, Linköping etc. starta upp. Och det är väldigt resurskrävande i personal och i tid, lokaler att göra läkemedelsstudier. Alltså andra sjukhus, fler sjukhus i Sverige måste engageras. Det ser jag helt enkelt. Vi kan inte ta fler studier i Umeå. Jag kan klara upp till 6 studier samtidigt. Och så är man stressad, riktigt stressad också på lördagar och söndagar. Så är det alltså. Tyvärr. Så, ja, det är ändå väldigt, det är väldigt uppskattat allt det ni gör, och man ska väl fokusera på framgångarna som kommer och inte bara på det som saknas. Så att jag känner att vi måste ge er eloge för allt arbete ni gör. Det är vi absolut tacksamma för. En sista liten fråga här. Jag tror att vi har haft den också på något tidigare seminarium. Finns det något samband mellan ALS och diabetes? Ja, det blev också diskuterat i San Diego. Det var ett separat möte om det. Och det är sådan en intressant observation att flertalet ALS-patienter, om man är lite robust, om jag får säga så först, alltså belly med mage, om man drabbas av ALS, så går sjukdomen ofta saktare än om man är väldigt smal. För det första. Så det har en effekt på prognosen, och det är det där vi säger att vi väldigt gärna ALS-patienter äter rikligt. Titta på den här figur jag har visat er en gång om BMI och ALS. Det är det ena. Men definitivt personer som har en diabetes typ 2, om de inte tillhör en känd ALS-släkt, alltså med SOT-mutation till exempelvis, är du sådan en vanlig Svensson som har diabetes typ 2, så har du mindre risker för ALS än din kollega som inte har diabetes. Så det att ha diabetes, det minskar risken för ALS generellt. Det gör det. Och det var först forskare i Tyskland och senare i Holland som upptäckte i olika sådan patientregisterstudier. Så. Och man har gjort mycket forskning på det senare, främst i Tyskland men även i Frankrike nu. Och där är det man kommer mer och mer fram till att vissa typer av ALS är en energiomsättningsrubbning, alltså en störning i vissa nervcellers förmåga till att effektivt använda energi. Och det kopplar så enligt samlingen, nu spekulerar jag mer, till det här med fysisk aktivitet eller överaktivitet och senare ALS. Tänk på Börje Salming, till exempelvis professionella fotbollsspelare som åtminstone i vissa studier tycker har en något ökad risk att få ALS. Om du är sådan high performance i energikonsumtion, så kanske du har en liten ökad risk för att få ALS, sporadisk ALS senare i livet. Eller det finns en helt annan tolkning av de resultat. Det är tvärtom. Om du nu har de här sporadiska eller spontana mutationer i hjärnbarken som vi har upptäckt med tyska forskare. Om man nu har sådan, och det just är de nervceller som styr dina muskler. Man kan gott föreställa sig definitivt att några av dessa mutationer vi har hittat på svenska patienter, det faktiskt medför att du kan bättre använda dina muskler. Men det har tyvärr den andra konsekvens, du får ALS senare i livet. Så det där gör att du kan bli en väldigt bra sportsperson, tyvärr också medför att du också har en ökad risk för ALS. Men det där gör att du blir en bra sportsperson är också det där medför risken för ökad risk för ALS. Men det är inte sportsaktiviteten i sig där gör att du får ALS. Om du förstår. Ja, det är ju viktigt att poängtera att det inte är sport är skadligt. Ja, utan det är andra förutsättningar som ligger. Det är så många större risker vid att vara fysiskt passiv än att vara fysiskt aktiv. Och det gäller också allihop, oberoende av ålder. Och det gäller också ALS-patienten. Orkar man att röra på sig så ska man göra det. Bassängträning till exempelvis, varmvattenbassängträning. Det är nästan alltid att det goda. Det kom en fråga här då nu på diabetesspåret här om en man som hade då typ 1 diabetes men ändå fick ALS efter 8 år och var professionell basketspelare.
Men du nämnde nu att det fanns ett positivt samband mellan diabetes 2 och att det inte var lika lätt att få ALS då. Men det här då diabetes typ 1 som är autoimmun. Jag tror inte jag har sett att det finns någon studie på typ 1 och ALS. Jag har faktiskt inte det gjort. Måste jag erkänna. Jag har aldrig sett den studien. Det finns ju vara intressant, men det kan också vara så att antal personer med typ 1 som får ALS är fortfarande så låg så du kan inte göra säkra beräkningar. Ja, just det. Och därför det kanske finns ett visst samband. Men det är inte möjligt att göra det. Typ 1 och typ 2 diabetes är definitivt helt olika sjukdomar på många sätt. Det måste man ha framför sig också. Men det är en intressant kommentar, absolut. Jag tror vi stannar där, Peter. Nu har vi dragit över nästan en kvart. Så jag måste säga tack så jättemycket, Peter, för att du har dragit igenom alla de här. Och de börjar rassla in. Tack till dig här i chatten också för intressant föreläsning. Och stort tack för att du delar så mycket viktig information. Och vi hoppas ändå att kanske NT-rådet backar på sitt beslut. Det är ju inte fortfarande helt stängt. I beslutet. De håller på det lite och drar ut på det. Det kanske vi ska avsluta med att säga. Det hoppas vi verkligen också. Ja, alltså vi måste vara minimum lika bra som islänningarna. Ja, eller hur? Jag kan säga, jag har pratat på isländska patientförening. Det är väldigt, väldigt svårt att förklara för isländska patienter och deras anhöriga varför man gör som man gör i Sverige. Och den frågan har jag fått flera gånger. Tack för mötet. Tack för ert fina arbete och tack alla som har deltagit och som sagt var, jag lägger upp inspelningen så de som är intresserade av att repetera kan titta på den i efterhand och här under veckan så lägger vi upp det. Tack så mycket. Tack och ha en fin kväll alla. Hej hej.